Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián to arekkán aní diyon, 30 tarikor Mondur hóbor. Yián mazé ki lekér buli hoilé, óde MDN, Mondo Daily News or ttu lekí diyé diya. Yián mazé ki lekér buli hoilé de asé, ziín lorair mazé bon ói táikke Rohingya ókkol, town or mazé ehón beca beci manúic bon ói raikké de, añára hoi farir, hañri farar iskulor mazé bon ói roiyé beca beci manúic, ar oinno oinno farar mazé tura tura tákibo. Ar hañri farar iskulor mazé bout farar manúic ókkol bon ói roiyé héçe. Yián mazé leké, တိုက်ပွဲကြောင့် ပိတ်မိနေတဲ့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးရဲ့ အခြေခံစားဝတ်နေရေး လိုအပ်ချက်များ အင်မတန် စိုးရိမ်ဖွယ်ရာ အဆင့်သို့ ရောက်နေသည်။ Ze manúiccún de asé ehón town or uore bon ói roiyé, lorailla ikká zani farir, ikká zani farir, hítarar hóde háiti loiti beca beci hóde ehón muckilor mazé fori giyói hoiyaré de ottú title or mazé gonzingor mazé leikké. Ere nisottú aró ki lekér buli hoilé, ek hóde Arkanor Mondur kiyangor mazé လူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှုဆိုင်ရာ maincóre hóde háiddo ókkol modot goré de héndilla accá thaim uçíne အရှိန်အဟုန်နဲ့ မြင့်တက်နေပါတယ်။ Maincóre modot goré de híinor honókkan háiddo hótto no fadde híanolla buliyaré beca beci muckilor mazé fori giyói goi. သောင်းနဲ့ချီတဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေ အိုးအိမ်စွန့်ခွာ ထွက်ပြေးနေရပြီ။ Rohingya hóde beca beci hóde gór bari sári félaiyaré hóde, nizor gór bari félaiyaré begór ói zai foijjé, gór bari sári daiya foijjé, híte ထွက်ပြေးနေရ daiya foijjé. စားနပ်ရိက္ခာ သုံးသွင်းရေး hóde háibar háiddo, faní, ocút, híin hóde modot goríballa buliyaré hóde honikka nai. ဆုံးရှုံးမှုတွေ လုံးဝနီးပါး ဖြစ်ထွ နေရပါတယ်။ Híin ítarare hóde modot gorédde honikka nai. Háibar háiddo, faní, dabai, ocút, ehón hóde bekkún hóde héçe fúrai giyói goi, ဖြစ်ထွနေပြီ mane bekkún fúrai giyói. အရပ်ဘက်ထောက်ပံ့မှုနဲ့ နိုင်ငံတကာ အကူအညီကို အရေးပေါ်လိုအပ်သည်။ Hóde pablikor modot adde bidecor modot hóde ehón beca beci zorurot ói giyói goi, ze Mondur town or mazé bon ói táikke Rohingya ehón Mondur hañri farar iskulor mazé beca beci asé, oinno oinno farar mazé, góror mazé yó asé, hítaralla hóde ehón hána óiti, faní óiti, sari mikkattú tiriya, sari mikkattú bekkún fúrai giyói goi. Hítaralla de asé, bidecóttu adde, adde asé, decór bútoror maincór modot beca beci zorurot fori giyói hoi leikké. Hóde arekka thaɗo ene မြန်မာစစ်တပ်တို့ရဲ့ အကြမ်းဖက် ပြင်းထန်နေတဲ့ တိုက်ပွဲတွေကြောင့် မောင်တောဒေသခံ ရိုဟင်ဂျာပြည်သူများ အတိဒုက္ခရောက်နေတယ်။ Hóde Mog adde Bormar lorair mazé Rohingya eçe táke de, gorónor Rohingya ókkolottú de asé, ဒေသခံ Rohingya ókkolottú de asé, ehón beca beci dukkót fori giyói goi. နှစ်ဖက်တိုက်ပွဲအရ အဆိုးရွားဆုံး စစ်ဒဏ်ကို ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေ အကြီးအကျယ် ခံနေရတယ်။ Dine dhar lorair mazé hóde Rohingya ókkol hóde ehón beca beci muckilor mazé de asé, dukkór mazé fori giyói goi, အဆိုးရွားဆုံး စစ်ဒဏ်ကို ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေ အကြီးအကျယ် ခံနေရတယ်။ Rohingya ókkole dine dhar lorair mazé de asé, lorair zibá toziya asé, toziya híin hóde híin bekkún ehón Rohingya ókkole far, အကြီးအကျယ် ခံနေရ hoilé beca beci hóde musibotor mazé, lorair musibot Rohingya ókkole ehón de asé face gorí eriya. အိုးအိမ်စွန့်လွှတ်ခဲ့ရမှု အကြမ်းဖက်မှုတွေနဲ့လည်း အသက်ဆုံးရှုံးခံရမှုတွေလည်း Eçé de asé aró maincór zetará gór bari sáriyaré de asé, hítarar manúic beca beci အသက်ဆုံးရှုံးခံရမှု. Beca beci hóde zan ói giyói goi, mori giyói goi, añára bekkúne hoi fari, beca beci ehón lorair mazé morer, Mondur lorair mazé beca beci manúic de asé ehón dukkót fori giyói goi. Titi insan, cuntu yar beci muckilot fori giyói goi de, beca beci manúic morer, ဒီလိုမျိုး ကြမ်းတမ်းတဲ့ အခြေအနေအရကို အမြန်ဆုံး ရပ်တန့်နိုင်ဖို့ ဖြစ်မယ်။ Hóde endilla mamalattún, endilla lorair mazé duk fadde hítarattún joldittú joldi yínoré de tíya gorai féla, bóle lorairé tíya gorai féla buli de asé, နိုင်ငံတကာttún eriya. ကာကွယ်ဖို့ ókkol bidecóttu de asé, inore de asé beca beci, inore bon goró eriya Rohingyar ziín ehón zulumot fori giyói, hínore bon goríbolla buli asé, thómsuri gorí diyé. Ar nibi aiyíbo kuñi sónco ine luwa badi bidecóttu de asé, inore de asé beca beci modot goríbolla de asé, zulumot fori giyói luwa nibi. မောင်တောမြို့မှာလည်း တိုက်ပွဲကြောင့် ပိတ်မိနေတဲ့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးရဲ့ အခြေခံစားဝတ်နေရေးကို Aró Mondur mazé bondó táikke de Rohingyar háibar loibar lari, háibar loibar lari, beca beci ema dama, tui info yon niba, beca beci háti háti muckil ói giyói, ludima lo kaimisi. Maincóttu hoóde era hoóde ham nái, aró góttu daiya foijjé, daiya foijjé, toi meme ye ekkun fitta kaiya hoóde manúic hoóde beca beci barimka geliye de asé hoóde, átiyaror gulir cikar boni zagói, maincóre zate guli mari mari féla. Accá, embe သတ်ဖြတ်ခံနေရတဲ့ ကမ်းကဏ duliya ni zine. Hoóde manúic ókkol dili dinottú dine de asé, fottí din morer eriya, barimka geliye de asé, manúic zate fottí din foijjonto morer ni zine, ami yokko daince yu adaima, minten hoóde farar mazé ar de asé, nizor yekko mazé, ar oinno farar mazé de asé, héndilla de asé, manúic hoóde beca beci ehón morer, héndilla gori elekke, kun jinsi se muli pet hoóde, ere mal samana golot de hoóde, ino de asé beca beci bon ói giyói, lane sibi femi hoóde mac foijjonto ói giyói, honó ekka mal samana iyar no goler, Mondur mazé, héndilla gori elekke, sabut tofone acikan, ere háibar loibar de asé, ottún dile hoi así, háibar loibar, honó ekkán háiddo no miler de hín no de asé, honó ekkán no miler. Toi ere aró yián toi ere clear buli hoile ehón de asé ere ziín ehón Mondur town or mazé bon ói roiyé here de asé, atte ziban hoóde bura manúic ókkol, gura fuain ókkol ottu de asé, ahara cúte de gore mani ki ziín de asé, gura fuain ottu de asé hána fua forer, hána hín no forer, ဝမ်းလျှောရောဂါ ခံစားနေရတဲ့ ကိုယ်ဝန်ဆောင်မိခင်တွေလည်း စသဖြင့် အရေးပေါ် စီးပွား hoóde ehón de asé gura fuain ottu de asé, ar maincóttu, bura maincóttu de asé, beca beci muckil ói, ziba uggwá de asé vitamin fua fore, manúic ókkolottu ahara fua fore, ín no fare yián lla buli de asé, ဝမ်းလျှောရောဂါ, giya ziín de asé fet biyaram ókkol, amani biyaram ókkol, hín or maincóttu de asé, ar ziín de asé ကိုယ်ဝန်ဆောင်မိခင်, ar de asé ziín hámil ola maiyafuain asé, hítarallá de asé beca beci dabai ókkol lager buli hoiyére hóbor yiánor mazé leikké, aró de asé yiánor mazé clear buli hoile, ယခု မြန်မာနိုင်ငံ တစ်ဝန်းမှာ စစ်ကောင်စီ တော်လှန်ရေးတပ်တွေ စစ်ပွဲတွေမှာ နေရာအနှံ့အပြားမှာ ဖြစ်နေပြီး Ehón hoóde Bormar agagura hoóde, Bormar military loi lorai ókkol óiye de héçe de asé, lorai ókkol oinno zaga de Rohingya ókkole de asé, beca beci dukkót fori giyói, kiyólla Rohingya farar mazé de asé, teyuwa bi, teyuwa Cínto kaiya Rohingyar fara ókkol hoóde ek fara baade ek fara de asé, farattú de asé hítararé nelai der, híyanolla buliyaré Rohingya ókkol beca beci muckilot fori giyói, yián zaile oinno oinno zagar mazé farar maincóre nelai der, Arkanor mazé lorai ór hín Rohingyare nizor farattú nizoré bekkún de asé, Mogor nelai der, hítara policy zendilla asé, endilla Rohingyare farare furat di felaiyaré, Rohingyare ekkán zoma rakíbo, hítara zendilla program asé, endilla goródde hín leikké eçé. Rohingyar fara ókkol, Rohingya ရွာတွင် တစ်ရွာပြီးတစ်ရွာ ရှင်းထုတ်ခံနေရတယ်။ Rohingya fara ókkolor bekkúnore de asé clear operation goródde, endilla Bormaye goijjé, endilla clear operation goródde eriya luri gore စစ်ရှောင်ဖို့အတွက် ရွာအစွန်းရောက်တယ်။ Rohingya ókkolore de asé goródde, beci PRP goródde, PRP gorí ar beci pressure diyaré de asé góttu nela dedde hóbor, ín no de asé hóbor, yián mazé gese lebiror yuari gore. ရှင်းထုတ်တဲ့အကြောင်းပြချက်တွေ အရမ်းကို ရှုပ်ထွေးပါတယ်။ Hó Rohingyar, hóde Rohingyar fara ókkolottu nela diyaré giya goródde hóde beca beci báfi no fare, héndilla mikká ar beca beci muckilor mazé ói giyói. စစ်ကောင်စီစစ်တပ်ကလည်း ယခု ရွာနားမှာ စခန်းလာချမယ် ဒါမှမဟုတ် စစ်ကောင်စီတပ်ဖွဲ့ဝင်တွေ ရွာထဲသို့ တစ်ပတ်လောက် ပတ်ကြည့်သွားမယ်ဆိုရင်လည်း ဒီရွာက ပုံစံတစ်မျိုးနဲ့ ရှင်းပစ်ခံရမှာ သေချာတယ်။ Hóde Borma military ókkol hóde endilla hóde farar mazé góli gilé goi, ze honó ekkán farar mazé aiyé góli lagai, farattún amotto de asé, e farar mazé ek sópta ani tákile, fara híyanottú neli gilé, amotto de asé moka aiyére, fara híyanore de asé, ekkore de asé hálat gorí fela diyé, endilla furat diyére, manúic ókkolore de asé, nela diyére, fara híyanore furat di fela, ya de asé hóbor yiánor mazé endilla gorí leikké. Borma military ókkol aiyére zodi fara híyanot táke, fara híyanore ekkore de asé tará Moge de asé cín gorí fela de hóbor. Yián mazé héndilla gorí leikké. ပြောရရင် ဒါဟာ ရိုဟင်ဂျာတွေကို တမင် ရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိနဲ့ မျိုးသုဉ်းအောင် လုပ်နေတာ။ Iín de asé, SIS uttí de asé, Rohingya ókkolore de asé, fúrai felaibálla gorédde hoiyaré de asé, yián mazé leikké, Zulai ရွာသား တစ်ဦးက ရဲအမည်ကို MDN ကို ပြောပါတယ်။ Zula farar fara uggwá de asé, Rohingya ókkolor farar mazé ziín ókkol military aiyé, military aiccé de táke nili gili goi fúrai de hín de. Rohingya ókkolor hoóde SIS uttí aré Rohingyar fara ókkolore iín endilla goré buli hoiyaré Zula farar manúic uggwá de asé, DMG media re hoiyé buli aré leikké yián mazé. စစ်တပ်မှာ လက်နက်ကိုင် အုပ်စုက တစ်စုက ရှေ့စဉ် နောက်စဉ် ဆိုသလို အသီးသီး စာတစ်ခု ထုတ်ပြန်လာမှာတော့ Hóde ziín de asé átiyar party ókkol asé, hítara de hóde agafisariya, agafisa hóde siñçí ókkol nela de, ar asé, စစ်ကောင်စီ စခန်း နီးစပ်ရာသို့ စစ်ကားတွေနဲ့ ရွာထဲ အဝင်အထွက် လုပ်နေလို့ ရွာသားတွေက အမြန်ဆုံးပြန်။ Hóde Bormar military yó ar de asé Mog bagi yó siñçí giya ókkol nela diyaré hóde ítara hóde agafisa hóde ítarar military gari ókkol hóde nela gola goré, hagos nela diba diriya. Toi Eriyar maincé hoitó saádde ki, Mondur maincé eriya, iín de asé ítara UAJCC, Mog adde Borma yá de asé, uggwá óiyaré de asé, Rohingya ókkolore iín de asé fúrai feladde hoiyaré de asé, farar maincé yó. Héndilla gorí hoitó, hoódde eriya, အမြန်ဆုံး စစ်ကောင်စီ တပ်စခန်းတွေနဲ့ အဝေးဆုံး ရှောင်ပြေးပါတဲ့၊ မထွက်ပြေးရင် အချုပ်စက်နဲ့ လက်နက်ကြီးနဲ့ ပစ်ခတ်မယ်၊ ဒရုန်းနဲ့ ပစ်ခတ်မယ်။ Ítara hóde siñçí nelaiyaré hóde, hagos ókkol, estimate ókkol nelaiyaré hóde zoldi neli zaito hoó. Ar motto hóde ítara hóde boro boro átiyar loiyaré fara hínor mazé ar de asé drone loiyaré mare. Hoiyaré de asé hóbor yiánor mazé အိုးအိမ်တွေကို စွန့်ခွာပြီး အသက်လု ထွက်ပြေးနေချိန်မှာ လမ်း လာမှာ ကာယကံရှင် လောဘီ ဓာတ်ပုံတွေ ရတဲ့။ Hóde manúic hóde neli gilé goi, farattún, iya farattún mazé ítara hóde amotto de asé, ítarare ketin sin. Te hóde modot gorir buli hoiyaré de asé, Moge zendilla ehón foto ókkol marer, video ókkol marer, ar hóde tuáñrare modot gorir buli hoiyaré de asé, foto marer, video marer, hín hóde amotto añára duniyare hóde dahár, añára ítarare modot gorir buli hoiyaré hín lekí yián de asé, Moge gorer din añára bekkúne dekír. Ítara modot gorí buli hoiyóre fothú marer, fothú mari hín duniyaré dahár. သက်ဆိုင်ရာ သတင်းဌာန မီဒီယာတွေမှာလည်း မည်သူမဆို ဘယ်လို ကယ်ထုတ်ကြောင်းလည်း ဘယ်လို ကူညီ ကာကွယ်စောင့်ရှောက်နေတယ်ဆိုတဲ့ သတင်းခေါင်းစဉ် ဝေဝေဆာဆာ ဖော်ပြကြပါတယ်။ Hóde, añára hóde modot gorí buli hoiyóre hóde, midiyar mazé hóde, beca beci hínoré tuli gorí dahádde dahá zar. Farar maincé hoódde hóde añáráre kessú modot no gorí, farattún elé ki tarare video marer, fothú marer, fothú marer hoiyóre hóde añáráre modot gorí buli hoiyóre, duniyaré dahár. အမှန်တကယ်ကတော့ ရခိုင်ပြည်နယ်မြောက်ပိုင်း ရိုဟင်ဂျာတွေရဲ့ ဘဝတွေဟာ မိမိတို့ ချင်းမျိုး ဌာနေပြန်လည်း မရှိဘဲ ကျောက်နက်ကြီးကို တွန်းပို့နေရတယ်လို့ ပြောနေတယ်။ Añárar hóde Ruáingga ókkolor hóde, Mondur zin uttore asé, hítarar zindigi hóde beci muckilor mazé, ki buli hoilé, añárar Ruáingga hotár mazé hoilé, zate meçir bútore goilto, ói meçir bútore goilto mone hoór hóde, héndilla fúñottor añárattún ógiyoi goi buli hoiyé asé, yiántu lasor mazé asé leikké. Toi hóbor yián óilde eddúr, báiyain de foriso. Toi Moge de asé añáráre ki modot gorér, ki bálai gorér, añáráre góttu niyaraiyaré de asé Ruáingga ókkolor farar mazé, oddó oddó mazé, meçi ókkolor giya zin cúna fati, telifón asé, bekkún hári loi félar, ar ítarare fothú mari, ar midiyar mazé tuli didde añára dekír. Moge de asé, video ókkol mari baade, fothú ókkol mari baade, modot gorí buli hoiyaré tuli der. Toi añáráre modot gorér né náki Moge gunari gorér, Mog support gorí ókkole buzí faribá, farar maincé ki hoór, midiyar mazé ki lekér. Fori zano de báiyain de, fori sógoi, zin Mog fuzari ókkol asé de, ér bútore hozzone fori zane, hozzone fori no zane, zetará fori zano, Moge ki bálai gorér náki bura gorér, tuáñra buzí sai faribá. Koumor muntu de asé, Moge bálai gorér, Moge bálai gorér, añára agottú hoilam, ín no hoiyó. Assalamu alaikum.